ada Nagita Transport Moschino. Masih medium guys. Warawiri, wah Sragen Pride guys. Wah ini ada Allegra. Tronton. Ini ada bus medium Putri Jayatran. Ini masih ramai bus medium guys. Prasetyo. Pantau naik lagi nih. Ada Belita. Ada Belestar. Kembali terpantau, ini nampaknya 27 Trans. Pariwisatanya 27 Trans. Ada mediumnya Alvara Jaya. Ada Rizky Tran. Kembali terpantau naik. Rizky Tran guys. Wah ini bus barunya Gusti Tran guys. Terpantau dari bawah. Wih, Rosalia Indah guys. Ini juga unit barunya Rosalia Indah ini. Eksekutif Plus. Ini jamnya Rosalia Indah turun guys. Ini juga Rosalia Indah angkatan pagi. Ini ada Hoki Tran. Disusul ada Wiratama. Mulai rame. Ini ada Buah Hijau Tran. Pandawa 87. Di belakangnya ada MR Trans. Ini ada Buah Hijau Trans. Wah.
kembali terpantau naik. Ini ada Rizky Tran. Disusul di belakangnya ada mediumnya Persada. Terpantau naik lagi. Ini ada Dikatran ini kalau nggak salah. Ya, Dikatran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel MC Info. Ini ada dua cewek lagi. Kali ini saya berada di atas lampu merah pertigaan Piungan, guys, yang mengarah ke naik ke arah Gunung Kidul. Pagi ini sekitar jam berapa ini? Jam setengah 8. Sudah mulai terpantau ramai. Ini ada Anggi Jaya Transport 2 unit naik ke arah wisata Gunung Kidul. Simak terus keseruannya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ada Potret Jogja, ada Timun Mas 2 unit. Terpantau 2 unit lagi medium Rahayu Tran. Terpantau masuk lagi, guys, ada 2 unit. Ada Citra Adi Lancar. Wow, ini kecil ini. Pari Kesit. Ada medium bus. Ada bawang lanang. Ini ada medium. Wah, ini bus kecil-kecil. Jam pagi, bus kecil-kecil. Terpantau kembali naik. Ini ada Premier. Ini ada Anggi Transport naik ke arah wisata Gunung Kidul. Ini banyak banget ya dari Anggi Transport itu udah naik ini. Ini ada medium SP Torindo Tran. Kembali terpantau naik ada bus Ramayana.
sos naik, mumpung masih pagi ya, belum begitu macet di sekitaran RTH Patok Gunung Kidul. Ini juga bus Ramayana lagi guys. Nah ini bis kecil-kecil lagi ini. Terpantau kembali melintas, ada bus Ramayana kembali. Ketiganya Ramayana. Ini dari arah atas ada Erwin Transport guys. Ke arah kota Yogyakarta ini. Dari arah atas ada Murni Jaya. Wah ini bus akap angkatan pagi pertamanya Murni Jaya yang udah turun, E244. Terpantau dari atas turun lagi ini bis Murni Jaya kembali. Oh bukan, nah, Sinar Jaya guys. Ini juga angkatan paginya Sinar Jaya. Dari bawah ada Hermanto. Terpantau naik lagi. Ini ada BR Queen. Oke guys, kita akan pindah spot hunting dulu. Kita agak naik ke atas, ke bawah tikungan Bokong Semar sana ya guys. Transport Raya. Ada Jogja Ranking. Ada Vela Autotran, medium longnya Vela Autotran.